gagalawang daman. Ubat? Pati ako pre. Gano'n meron dito? Naku, hindi masyadong kita. Nice bro, laro! Round 1. Okay. Go! Kamay! Hoy! Under! Yun! Tulas lang bro, tulas! Delikado pa naman yung inom Okay, dyan. tulas lang yun bro. Kaya bro. Dahil dyan na relax. Bite, bite! Okay! Yun, sige! Yun! Sige! Kamay! Diretso mo bro! Boom! Sige ko lang yan, sige! Sige! Kamay! Sige! Bila! Yan! Bila! Kita! Kamay! Bilahin mo na! Bila mo! Timing! Nice, nice, nice! Good! Timing bro ah! Yeah! Yes sir! Sa mukha! Handguard, dyan din, handguard! Yan! Yan! Sige! Diretso! Yan! Sige! Yan! Kamay! Handguard dyan din, handguard! Yan! Balik agad! Hey! Nice! Grabbing! Nice! Ay! Balik agad handguard dyan din! Yan! Box! Box! Go! Thank you! Kaya. Kaya. Kamay, kamay. Dyan tayo magpapayas handguard! Box! Box! Kamay! At dyan, Yan! Handguard! Tumatimig! si Kenneth Samudio. Bro, the kick! Yan din, malakasan para sa mga barabat pangilan-pangilan kan. Shoot! Yun! Good! Kapul! Huli ka! Yan! Sige! Pamakin mo na! Tulugin mo lang, kailangan. Hindi ko na nakikita diyo. Sige, ako lang! Kamay! Okay, yan! Ilang rounds pa? And round 1. Ilang rounds pa? Hindi ko alam dyan, baka Wala ba kayo? 4 ata. This kickboxing match is brought to you by Big Martial Arts. Palakas! Kami po ay nagpapasalamat sa ating butihing Mayor Belen Fernandez to bring this Bigay na bigay, ah. match here in Tagupan City. Malbalo ka salamat, Mayor Belen Fernandez. Jab street, dandi. Box! Box! Lapit bro. Pagkakatan na yan. Zup! Sige! Matras bro! Oh, cutting! Gila! Gila! Pre! Jab! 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 Jab bro! Jab bro! Jab! Jab bro! Jab bro! Ganda! Kaya! Kaya! Jab bro! Jab! Jab bro bro! Jab! Timing, dandi. Timing. Relax! Kalalapit. Kaya mo rin! Yan! Sige! Yan! Yan! Bilay mo na! Sige! Bro! Relaxing! Naman ka pa dyan! Kicking! Huwag muna. Wala yan, sige! No. Sana mo, bro! Sana mo, bro! Pumutok na! Tirahin mo! Pumutok na! Tira! Yan! Pagod na! Ay, ako. Sige! Shit. Sige, ako lang! Parehas kayo! Parehas! Wala ka yan! Parehas kayo! Nako, anak ng wala. Pares ka tayo dalawa!
Paras lang. Tuloy. Jandi, huwag ka muna didikit. Huwag ka masyadong didikit, Jandi. Meron din niya eh. Pare ko, huwag mo lalagyan ng ice. Lalong... Johnny. Bakit wala silang medics dito? Kanya-kanya. Good! Good! Jandi! Nice! Jandi! Good! Nice, Jandi! Son, no holding ah. Bro! Eder! Timingan mo, bro! Jandi, balik guard! One back! Guard! Yan, good! One back sa mukha! Sige, sige, sige! Bata mo! Diretso lang, diretso! Sipa-sipa lang! Mukha! Huwag mong palalapitin, Jandi. Yan! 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 Yes! Tapos ka! Ayun! Nayos. Salamat sa palakpak niyo. Walang judge dito. Ay, walang panyan. I-stack. No. Sipa-sipa lang. Jandi, guard. And Jandi, knee block. Go. Last round. Knee block, Jandi. Focus! Yan! Yan! Lamang tayo! Sige! Lamang tayo! Sige! Parehas! Parang wala laban! Parehas lang! Binigay na nga yung pan! Front kick. Binigay na nga sa amat yun eh. Deduction sir, yan ah.